Inu jong hin tin, ipiu jong hin tin, iniu jong hin tin, ama hi baptism themkhat gasim lhah na nei u tin, date 10/07, alha 7, 1945 kum in, Old Pangsang khua ana peng in, 1962 kum in, LGB Dojo Paotothang toh ana kicheng lhon in ahi. Pathen loupeh chate Laigil ga get ana nei in, ana nei lhon in pasal nga le numei thum ana nei lhon in ahi. 1974 kum in December lha in Messianic Sakho ana lut lhon in ahi. 2002 kum in Sakho dihtah Judaism thulhung ana kisan lhon in ahi. Nu hin tin khat a dia, inu hin tin khat a dia, ipi jong hin tin Sarah Ngailhei hi ngailu mi ahin, chujongle tahsanna lama jong, tahsanna dihtah in, houbung sunga pan ana la jing khat ahi. Khat jong ahin ahi. Pa Sim lungset jal in 2013 kum January lha in, insung mite toh gamthip gam jon in Israel gam a ana lhung in ahi. Migdal khopi a ana cheng, ana pansa uvin kum ijat jou hon in, tua achenna kho Sderot khopi hi 2017 kum in ana lhung lut uvin ahi. Nu Ngailhei hi phat sot pi damlou kijen jing ana hin vangset umtah in date 21, alha 4, kum 2025, Monday jingkah in 12 AM in eina da, angaichan insung mite, khosung mite le houbung mite dalhan, lungmong a Pa Sim koma choldo din eina dalha tauve. Hichu ahin ama thusim ti dan ahi mai jeng in na. Hichun chu in sim lha thei chu hin tin le tua hi program hin gun lu dan chu. A program in sim lhang katin, akhatna mi upa te phat hung hin tin, anina chu tute phat hung hin tin, athumna chu phat hung hin tin, alina hi bepa hung hin tin. Hiche kachai phat le, lhan langa program hung chelha ding ahin, cha chu, lhan langa hung chelha dinga chu, Lhan langa kachai jou phat le pung 6 minute 30 le, pung 6 minute 30 le lai min kham hin le man kit dinga, i kigon soh tei ding ti mi jong kan nei in, hichu hin tin, lhan langa chu hi a le, achapa in houlimna nei in tin achapa in, anu chunga houlimna ana nei ding chu, chu hi jeng ahi, chu chu ahi, achapa tia ahile chun, ti dinga. Mi, mi. Ai, ti chu tante. Jongle chu chu hin tin, tua hi aphat, apat dinga chun, mi upa te phat hung hin tin. Vel ko ko ngai lou in, alang khat a sei dia, te jong ka vel din nom. Ka vel din na lou dinga na. Mi upa te phat jou phat le, tute phat hung pei ding hen, tute phat hin na kila, nan hung pei ding, chuteng le phat hung, phat hung, chuteng le phat hung hin tin. Chuteng chule abana, bepa hung hin tin, bepa chu na khum kha nan nei ding hin tin. Chuteng chule phat na ngai kivai, kop kit dui mai ding chu hi. Tuin, mi upa te. Masan, tuni nikho vangset umtah in inu, ipiu le loikhat dia a unu hintin, loikhat kimkhat dia a golnu hintin, keiho dia kanu ahin, aman insung gel phah lou le, ginchat phah lou le, het phah lou, lunggel a jong na kimang a jong na kimat phah lou tua, hiti dinga na kigingcha lou ahin. Aman eidalhahna chung uva, Tuni sah le lhang gamtina anai agamlha le khosung mite henlang, houbung sung mite henlang, tu le chate henlang, chulai muna tuni nikho a hung kalsong jouse nabon'uva chunga kalemnau kahin phong e. Tuni nikho hi laiya hi kei hi ading ding jol jong kahipon, kei sanga upa jo jong umin, amaho hung kalson jou lou jeh in, amaho thakhel thasanga chu hung ding kahin. Mi banga houlim them le thusei them jong kihi hih in, langkhat a ngaipi jongle thing umlouna muna go jong kijang e ti tobanga chu nop le da umlou hi lai lai ahi. Nu le pa te, loi le gol te le u le nao, pi le pu te, nangho maiya kanu uvin eidalhahna chung uva lunghempina, kuldoupina nahung nei uva le inu ipi uvin eimulimsanna chung uva ama lhagao ahinkho kichai ni ahi toh lhona ama lhadoh thei dinga nahung kalson, nahung thei jeh uvin avelin nachung uva kipa thu kahin sei e. Hichu seima banga chu langkhat na mi lah a jong thusei louna jong hi kidindoh kha louna jong hi asot lheh tan. Hichun ima jong nangho dinga lhamon theina ding le kipa theina ding ima jong tehdoh jou hih jongleng, apu mina hung dingdoh kahin, seithem hih jongleng nei ngaithem uvin lang. Chubana inu hi ken jong langkhat na kanu hi kana hetna hi asot tan ahinla, kho khat veng khat na nakicheng khom ahilou jeh in, athusim aning kah ho jong langkhat na eisei phah, mu phah, gel phah jong ahi hih in. Hichun ei chunga ahen jo ho um hen lang hile, ama kho khat veng khat na nachen khompi aloi agol apai um hen lang hile, amaho joh chun ama thusim hi sei hen lang hile, angai in kipang hen lang hile, kihe bep ding ahin. Hichu insung jong hi langkhat na mi lhasam te akihi jeh in, mi lah a jong kipumdoh jou lou te kahiuvin. Jongle nei lungset nau, nei khoto nau jal a, nei ngailut nau jal a nahung kalsonna chung uva kakipa nau kahin phong uvin ahi. Hichun tu jong sam ti bang chun thusei sah tho ding lang hi hen lang hile, kithem hih jongle chun ahi dan dan a chu kisa thei ding ahin. Hinla sei lampang hi phat in hahsa kisa in, jongle nei ngaithem uvin lang. Tu kahin seinom khat chu ahile langkhat na mihem hung pen a pat na Pathen in ithi nikho ding toh bona program gonsa a in pensah ahin, idam sunga ama lungdei lam iboldoh lou chu eima chunga eima kina hitan. Nu jong hi langkhat na mi nunnem tah ahin, kahetna pat na hi ama hi mi banga hanset phunset ti ho hi akamchang a jong kana ja kha hih in. Aloi le agol pai ngai mama mi ahin, ngailu mama. Ama hung dammo a pat na hi kholai vah jong vah jou louva insunga khatvei jong hi ana kilhasuh in kholai ana vahdoh in sautah ana vah mang ti jong hi thusima ajakha jong ana um, um diu ka tahsan in, aja kha lou jong um u tin. Lai a hung lhun jou a hi, jan khat hi, ni khat hi, ana vah doh kha in. Tichun kho mipi jouse, aja phasun, tichun asun ajan in, thingnoi songnoi ana kihol in, ana kiphet in. Ahi tichun nana in, nina nung mu uvin. Ahin langkhat na, ai, hiche nia kon na chu, hiche a pat na chu ama hi, achanga jong avah doh ding jong kiphal talou. Avah doh ding jong le, tute chate ho, khat in akilhonpi lou ahile, kot, lungmong a kium thei lou ahin. Hia chu insung kon nai ta hi. Ana kikul khop ma, hitia chu ana kiching tup ma kiveng ahin. Hinla, vangset umtah in anat asat lam jong ana kija phalou. Tujan kah a chun June tha e tha, June tha go ham e tha go ham. Ana potdoh a, Sirutim a, ana jotna chun khovah. Ana bei, ina beisan tauvin. Hiti chun langkhat na insung miten jong sei ding, i ding jong helou leuva, kamgo leuva, hita chu kimo vet jeng hi. Doctor jong jotpi man na jong umlou. Hita chu am chang chang in aja, thuja masa jan kha in. Hita chu na dal lut uva, na boipi u ahin. Hinla. Ahin khovang chu ana kichaisa ana hi tan ahi. Hichun tuni nikho hin ama chunga hin sei ding tampi kihon jong kanei pouvin. Inu khat hina jal a chun kipona mama in. Hiti ma bang uva chu langkhat na thina kiti hi koi jousen ima sang uva ito cheh diu ahin. Ahin itobanga ithi diu ham. Kei itobanga kathi diu ham ahiloule itobanga nang nathi diu ham ti ho isei thei pouvin. Tehse hon Paocham toh a, ana sei bang uva chu langkhat na. Athin thilang ngil tan tin. Hinglai damchang kikhotona, kilhamonna. Athin thilang ngil tan tin hinglai damchang kilhamonna. Gal bang kagin. Pel lou ding khulsin ana tiu. Ahi chu tabang chu ateh a khangin thina kiti chu kipel thei lou ding ahi. Ito cheh diu ahin, hijongle phat le nikho hung lhun dungjuia. Adamchang in, athi in a, athi lam la kihet tapon tin, adamchang in. Eima ho kilhamonna, insung mite kilhamonna le loi le bol, agol le paite kilhamonna a, ama i-opmo ahin, jouse iti banga chu phun alheh jong leu hen. Hinna kiti chu Pathen in eipeh u ahin, ithi ahile ama thu ahi jeng, koima jong ngoh thei jong ki aum deh poi. Chunga Pathen thil gon gon chu ahi jenge. Ti chu hin tin chule ti banga chu dang jong sei ding jong chu akihe deh poi. Insung mite langa kona keiho in na chung uva kipa thu kan sei nau le, inu jal a hung boipi nau, chan chu nu le pa, pi le pu, gol le paite ho nabonchauva chunga kakipa nau kan phong uvin, toh le tham hahsa boi lheh jong leu hen. toh la tham. Ijousen dalhah uva lai a. Nung lhamon ho hi. Keiho in alena ding ima kanei pouvin. Chun Pa Hasem in na thilpha bolna chung le nei lhamonna chung uva, nei hung upna chung uva. Pa Hasem in sanga hoijo le phajo in naho nan vangboh tau hen ti chu chan chu kan sei nom in tin. Phat chu chan chu tante. Tute phat, tute phat. Jongle masapen in thina dana chung hijeng jongle, tute hina jal in, kapi u umlou dam, insunga dalhahna, ihung vil uva ngailutna jal a laiya ama um te hijongle insung mi ho, neihung lungmonpi jeh uvin amasapen in, hung kalsong jouse chunga kipa thu kahin sei in ahi. Tu kahina jal in ken kasei nom chu tunin, langkhat a phat hoi kavet ahile, iti sei dem, thil dang dang ho hi be hon jong hin sei nan tin, ken kan sei nom chu hile, keiho jong kavangpha uvin chuteng le, kapinu hi keiho hi asilpi sungkon mong mong kahi nalai uvin na. Chun keiho iti kituchat uva, amaho hi koi hija, keiho koi kahiuvem ti ho chu neokhat kahin seidoh ding hin tin. Chuteng le amaho thusim neokhat toh, hin jep leng kanom in, tia chu kan sei ding hin tin. Kapute hi, keiho jong amaho gam a hung peng kana hitauvin. Neupang Sangkho hi, akum chat chu kana hepon ahivangin Youth Club ho amaho kipu khu 1970, 71 lah a khun ana jih uvin ahivang. Iti kum chat a ana sat u ham chu ken jong kana hetapon. Kanu, kapi, kapu ho chun ana seijui uvin. Amaho hi Japulen Lhang kiti Samkhong gam a pat a hi, ucha pasal thum hung uva, Neupang Sangkho kho hung sat u ahin. Hiva a upa u tahpen chu Pu Thonghem ahin. Kapu Thonghem vana chun tua kapi ate apu hi Kapu Thongsoh ana hin. Abana chun pasal alhum pen chu Kapu Holjang ahin. Amaho chu ucha thum ana um uvin. Amilaipa chu tua Kapu Thongsoh te ti Kapu Somangpu pa hi. Ama min put pa hi, ama hi amilaipa ahin. Ama jong chapa thum le chanu thum anei in. Adang ho vang chu anei u jongle ana umlou hitan tin eihet chan a chu hiche chu ahin. Ahile, achahpen pa chu, amaho hi achahpen pa chu lhah sese chu, Christian a umden kit tauvin. Amilaipa chate lah a chun pasal ni toh, amilaite numei ni hin 1974 kum a chu Messianic ana jui uva, akhosunga jong hi hou ana tup jeh uva chu, akhosunga jong hi kiboina, kinahna ana um a, Christian gam ana hi nalai in, hiti hoa chu hou hi ana bol tou ahin. Chun kapi hi ahi kit le, kapi jong hi, kapi hi ahile vang chun hilang, Apangsang gam a ana peng den mi hitan, kapi jong hin, asopi numei vang hi kahetna ana umpon, sopi pasal ni anei in kahe in, a u achunga khat hin Pu Doungam hin, ahivang chu kei jong hilai kahung masang in ama jong chu ana mollim tan. Ahinla anaopa, anoiya pa hi Pu Doulun hitam hin. Ama hi hoilang gam a cheng hitam, ana kichen khom talou jeh chun ken jong kana hepon. Hia chun, kapu jong hiche Judai, hou ana bol masa ho tua Pu Somangpa hin, Kapu Doukholet hin, amani jong aum tapon. Chuteng le, keinu ahin, achunga nu ahin, ama jong aum tapon. Ahinla, Pathen lungset jal in, kapi hi mi vangpha kati nom in. Hiche, tela a kona hung a chu Israel hung lhung hi, ama toh alhum pen, kapu alhum pen pa, Kapu Doukholet loinu, kapi mun, amani bou hitan. Kapa, kanu te hon jong India langa in athisan soh kei u hitan, kapu te hon jong. Chuteng le, ga seidoh nom kit khat chu keiho hi, ineo a pat a pute khotnoi a ana kikhanglen ahin. Kei deh deh ho chu kaneo lai uvin ning mi kisang non te, ipa la kholche hat ahile ti chun kum 7 vel kahin jong kapu ten thakun ho jong ina accept pi jui uvin na, kapu ten ina khoto uvin. Hiti chun amaho khotnoi a kahung cheng uvin. Hitia hi, kapu te ho hin kaneo lai uva chu kapu te ngai a kangai thei u hin. Ka upa deh deh tunia hi ama hi dam le lang le ama hi thusei deh hin ama damlou jin amin. Ama vang vang chun neo lai a, nang na phung min ipi ham ti le Touthang kahi an ti jin na. Haokip chu na hi nom lou hi. Ajeh chu pute kho a kicheng chu Haokip min chu kija kha be lou na hi ti dan. Hiti chan gei a hi pi le pu, ka pute ho jong hou khat ma kahung hi kit u le, ka pute dang dang sangin jong, ajeh chu i neo a pa neh le chah jong hung kibang to lou, hou khat a hung kim to in hiti chun, amaho toh hin hung kikilha to un, ka pite ho, ka pute ho hi mi lunglen tah ngen na hiuvin, ka pu, apasal ho jong hi hen lang, ajite ho hi jong le, tu le cha khohsah mi, tu le cha ngailu mi ahin. Akijou lou hi, atute jong kijou lou hin hi jong le, tunin vangpha kasai kati na pa chu jouse sei bangin, ka pu ho te ho, ka nu te ho chu hung lhung jou ta hi jong le, ama hi gamtheng a, iti ti dam, akum jong hi kum lhingset in kala thou tan na. Hichan gei a gamtheng a an mu man a hilai a kivui thei hi hoitah a gel le, alangkhat a sei din, pa Hasem thangvah lou thei hi poi tin gel u tin na. Hichun thil ho hi vet a hile, iti sei dia, ama jong avangphan, langkhat a thina chungchang hi chu i gel kit a hile, mihing kiti chu atu acha kiti chun a-it di mong ahi na. Hijongle, fulfill tah a hiche gam ahung lhun a hoitah a, atu acha jong, hoitah a tu jong amu kit tan, mo ho jong anei soh kei tan na, hiti ho gei a, hilai Israel a lhunpi thei hi, ama dinga avangphatna khat ahi tia chu ilahpeh diu hin tin, alhagao jong Pathen in nom in akicholduh sah tan tin, hichan chu hin tin, tampi jong sei di kahe deh pon kasei banga chu, keiho hi hichan a chu kahi ve ti pa chu hin, hiche chu hichan a hijeh a chu, keiho hi atu mong, atu kahi dan pau le, kakisamkai dan pau kana sei hin. Kei a lom lom vang chu hin kisei da tang katin chan chun ngang kate. Sei khel lom le kingaidam u ti ve. Abiangte hi la um lou ahi ta, hijeh chun upa in phat hung chu pute phat toh som hung min ti, hung min ti tu hin phat hung, wa, a hung um mai le, hung ni te phat hung, ka hung te, ajo le, ya pa phat hung te di. Thu sei nom, koi ham ba sei nom, phat o. Amen. Asei ding phat long ahin, ahinla asei ding um talou jeh in, kei in chomkhat hung houlim katin, ken jong tua tupan ana sei vang chun sei ding hi atam in, tuni nikho hin hoitah in kisei le chu kisei jou lou ding ahin, hijongle ichan chu intin, hijongle kanu chanchin hi neokhat kasei nom in. Kei hi, keiho u chala hi khat. Ka u noiya chat hijongleng, Israel gam kan jot hi, agam kan jotna hi naicha, ahung nukhah pen ho ti tau tin, Elijah mu nukhah pen ho loi lah a chu hung jao kahin. Ahile kei jong hi tu le tua hi Nova cheng kahin. Ahin, kanu hin adam lai hin, hilanga hin, nang jong hung suh in lang, na u cha thum in cheng khom utin. Kei jong ka nop nopna, na u cha thum kah hin vah le le leng. Ana ti ahi. Ahinla, leiset mihing akihi chun, apet pet in, inu hijeng jongle, adei bang chun ana kisubuning jou pon. Chi tua hi kagel le hahsa kasa in, hijongle aman la mihing in eima deidan a hi hun le phat che theilou ahin, Pa Hashem in thil jouse hi apha ding le ahoi dinga agot ahi jeh chun, tunin aman kakimu hon tilhen kahung lhun jou hin, khatvei jong hilai a hin pisak mangin kahung kha in, kahung lhun tiltil in. Chuchu kakimu masatna pen hon ahin. Aban kit in naote ho, Gideon ho hung ji nei nei le keiho langa hung tou in. Soti in a hin kaumsah in. Nang hi kum 7 lang kikhen ahitan. Hichun hung in lang, in a na um ding, ima nanga dinga it aumpoi. Nadei dei nasei ding, nanop nop kachohpeh ding, nomtah a nakichol ding, na um ding. Chen kati phat le, nanop phat le nache ding, ahilou le nache nom lou a jongle, kei koma hin um den tan kati le vai kana sei ahin. Ahinla ama hi sei bang uva ka u te koma um ahi jeh chun, ama jong ateh lang hitan tin, ngol jong ngol tim tan. Achu kakihou hon ahile kakihou jou hon le hin, apohna kigot pei pei jeng. Hoiya che ding kisa nahim kati le. Iti le nao, Paomin teni nung lah diham. Iti le na phone diham ati ti jeng. Ahile kei kagel in. Tule tua nang ita ga mo phone thei ahipoi. Ahung lung in tin amani jong khatvei hung tou kit in tin teng le chun nache ding ahi kati. Ahi ti chun kalhem, kalhem in ahile. Sot vang chu eium jou pi poi, chomkhat pi, hapta ni, hapta thum a kana um khom hon in. Ahi chu in aman. Adei le ngaichat pen chu ajou kan sei. Hiche chu ahin, hiche kana subulhit lou. Ama dei bang tah a hinkho kana man jou lou pa hi tunin kagel in. Kapuna in, hahsa kasan ahinla, thil kiti chu aphat kichai ahitan, Hashem gon hitan tin. Tunin hiche kapohnat jeh a chu neokhat kana seidoh hin tin. Ama hi kanu hi, ahi ti vang ahi. Imacha helou, ABC jong helou. Ahivanga chu, achate le ho, hiya nang ipi le insung, avetkolna sung sia hi. Tuni chan gei a hi kanu hiche hin ami mo e ti hi keiin kahet nailou ahin. Khula ka um in jong atamjo hi ama toh um khom kahi. Ahin. Tunin vang. Tun sot a din ama ana che masa tan, pa koma mihing khat kiti chu ihung pi nai le, ihung thi tei ding ahi ti kalah in, hichun tunin hin, tunia kasei lou ahile, khonung le, ama toh kei kikal pa hi kaseidoh jou lou ding ahitai, ahi chu tunia hi chang khat cha hijongleng, mi banga thusei them, lasa them jong kahipoi, ahinla tunia hi, sopite ho, kanu ngailutna jal a, hilai a hung khom jouse, insung mi hihen lang, tu le cha hihen lang, be le phung hihen lang, houbung mite ho hijeng jongle tunia, keiho insung ngailutna jal a hung ho jouse jah ding le, keiho eingailu uva, keiho insung mite eingailu jouse dinga, kanu toh kakal thu chu achom thei lam tah a neokhat kahin sei lhah chu hin tin, sei ding kasei bangin atam in, sei ing lang ing lang hun le phat in adei lou ding jeh in, neocha khat kanu le kei kakal kakilungsetna hon ahilou le, kana kingaina hon, ipa chu tunia hi neokhat nangho het ding ahi kahin seidoh hin tin, hichan chu hitan tin, aban hi sei sei leng kei jong, ipi ham, kalunggel jong nom pon tin, thil hi a kahi, ahilou lou ding jong kaseidoh ding, chule hun le phat jong um talou ahi jeh in, Neokhat hiche kikal chu kei le kanu kikal chule kanu kalhahna toh koma chu. Tunia hi neocha hi jong lang seithei hi jong lang ta, kahung din hamham ahin, itiyama seikhel, seibal a kanei a jongle, nei ngaidam uvin lang. Chule, alangkhat a seiyin, keiho insung hi, aja ka upa uvin asei bangin, mi ngailut kham, mi lungset kham a jong kiumdoh te jong kaipouve. Mi banga aching athem a seithei te jong kaipouve. Jongle tunia hi, mabana jong, hilai houbung te ho hen lang, sopi u le nao jil le vei a um hi jongle, tun jong program aban aban a um in, kei sang non ne, in hiche jouse, isubulhit na diu, ibolhit na diu a chu, nangho jouse hi, ngaicha kit ahi jeh chun, hiche hun le phat siva hen lang, silo simi hen lang, ipi hi jongle, nalungset nau, nangailutna chungnung uva hi tu bana jong nei ngailut be uva, hiche ikin u, Judaism te ichon dan u, ikhen dan u, hiche mitsiva isubulhit na diuva hin, abana jong pan neilah kit un, ti chu, naheng uva kahung taona ahi, hichan chu itante kakipah e. Cha, cha, cha. Nang na houlim ni ta chu tua. Beka. Ei jama. Tua, oh. Hoilou ko, oh. Amasapen, ni kamet um bou be. Ama din. Mai. A program chu ka vet le, kei min amasapen ahi. Tua nu kha pen a hoi tai. Iba kilo da he. Jingkah ka che a le, nei pan, be pu phat mun, mun a la nga din de, ei tin. Hata vang u chun, tuni, tabang nikho hin, thunung thuma themkhat kom tu, ip angai in, hichu kong ka kipharam tho ne. Ahi chu, masang thu jong themkhat la lou hithei lou. Tu khangthah lam jong themkhat la lou hithei lou. Hitabang dinmun khat chu ana hi in, ahi in e. Hichun be pu ati le lam phat na chun, kipah tho in ahi. Ahinla, kei hin, tuni kei hin, abe pu kahi ga ti di, ka jachat di che je han kati ngam hi ne. Ahi chu, tuni thi ni, man ni, lhaset ni, lunghem ni hi jong le. Ve sa ka, nei pa Pu Somang in, ima themthem a, eina tema, kei jong anung kana jui na hi. Khat anung min ahi. Hichun tunin seding kilom mang jong le, abul themkhat a seng kate. Amo la ding khun aman jong, ano toh hungin. Janin ahung lhanin, ipi ham, Johai khat jong ahin, ipi ham jong ahin join thei ti jong. Hiti chun, ihung tem lhan ahile kei jong. Chun iba kilo hente, seithei genthei kihi hen lang hi jong le. Tia, kana kipat na nung chu kana ban jui jui jeng ahi. Hiti chun, Pathen lungset a jal chun, hiti chun mo jong ni kana lauvin. Mo la na ho jong chun, thengtang kisen lang le, vel khat bep ma thu ahipon vel ni vel thum cheh kana lhung uvin. Hichun, hinla thil jouse chun akichai tan kei jong. Lamkhat na chu mi hepi louvin. Abang le ka kitai deh chet ji hat e. Abang le ka kipah ji hat e. Ahile thil ho jouse chu kichai tan. Ka sei khat chu. Abe pu kahi kati ding chu, ka jachat deh chet e kati. Ka sei mi hon. Hita anung kana jui a mo pui them mo la, mo dong them a kana che le ho chu. Kei hi, bechana la a poina hung kiti mo, ahi bou ve, ati le, di de le nga chu. Ahi chu ta, theng ta dinga chu kei a bepu kahi ti chu keiman kisei ngam lou ve ne. Ngan la tun, tunia hei becha dinmun a chu ta, ei pe jeu chun iba kilo tham. Tuni hi ga sei di khat nan. Ei na mo lepsan no, inu, insung mi nu, hi a lhu lha hi, insung chu dap hu jeng ding. Chuteng le insung chu hom jeng ding tina chu ahi. Hen lang jong le ga sei di khat chun mi min kho hi jan a um in thi jong hi jan a um in. Mi hi chan gam khat a, a thi phat lou behseh a thi ho chu ahi teng le. Insung mite ho ding a jong, chan gam khat a, lungnat lunghem pul dou chu chu, mi jouse lungsunga um in, tia chun phat sot tah tah pul douna chu um in ahi. Ahinla i tham khat a, mi khat chu ahinkho, i chan gam khat ana hita a, te la voi lam hita, insung min jong. I chan gam khat a chu, a sasa. Ta jun le bulom hi jong le chan gam khat a sasa de hi teng chu le. Mo chu te mo mo nga tan hita cha a pha jong lhing nga tai ti ho jong chu. Mihem nga het thei ding le mu thei ding a hi ja a tan hi. Hi chun tuna he inu jong hi. Seima bang kum 80 val ahi tan hi, hichun mihem kho hin sot behseh ding kiti jong hi, ga gel a le. Thil khat, nanu ja ding ga seng kate, cha thum bep kanei lai chun, Yampi a kona kai thil ma lama khola kahung a le, Yampi chungnung ho khat, Tingkim kiti khat hi. Ama chu jipa sepai na thi, ahi na thi tai. Cha hotel a cha ka hung don in kati a le cha anom in. Ka damlou jeh in cha ka don pon, bongnoi ngal ahilou le ti. Kei jong ahile, bongnoi khon khat hin pe vo kati le. Bongnoi hin pe u le, akipah behseh jeng ama chun hiti le ti. Ka pute ho singse vai in chingam chang khat chang ei lhaisah poi. Nangin bongnoi nei chohpeh. Hingson lang nasa tu le cha na vah le jen nei lang na jun nei akipui mo hi. Hiti. Hiti banga chu mi a jun nei akipui mo hi la hing jong chu mihem um tho va hi ne. Chun te che ho hi, hi chum le na ma han lang jong le chang gam khat na. Lhamon na thei um e ti hi themkhat kasei nom e. Hichun tunin, inu toh, piu toh, eiset chunga dinga, kikhen nau nikho ahitan. Eilang Manipur lam, thinglhang gam lama sa hi a le, hitobang nikho teng le, lailung tah uva thilong chu lum a le, mi jouse, alung angoi in, mi jouse, ichan gam khat in, lunggel akikhel jep in. Thusei la sa ding in jong ichan gam khat aum in, hiteng mihem lungsung jong chu alhase nom nong lhase a, akap nom nong kap thei hin. Tua hi langa hi chuti behseh hita lou jeh chun, thusei jong hi ichan gam khat a kidep behseh thei jong ahi ta hih in. Kati chu, koi khat toh han aham doh e, ti tabang khat jong um thei mai jeh hih in, hiti ho behseh jong chu, himpi, ngai tapot ahi ti hi themkhat jong keima gel dan kasei in le, jong sei di jong chu ima kahe chom deh pon, u le nao te tuna ipi hile, khosung mi jong chu lampi khat in toh la tham ahi jeh in, koima jouse, hung jou lou. Himai in tin, ahung thei lou. Hi jeng in tin, kei nga ka nga ahi in chuti ahi in ahin le. Kei nga ka nga jong insung mite ho jong. Tichun kimu sau sau uvin. Chule khosung mi a houbung mi ho jong. Chan gam khat in. Hiti chun hung sau sau uvin tun um gam tapoi nupi ho tamtah jong. Jingvai lam in hung uvin tu, nilhah lam phat chun kile kit. Insung ipi ham khat ji jong tantin chapang nao ka hung school kikhen phat jong ahitan. Hia chu amaho jong um gam tauvin jong le. Tuna ipiu, inu u ngailutna jal a hung kikhom cheng ho jouse chunga hin, tua insung miten, Thi jeh man jeh a kipah hilouvin, insung mite lunghempina le lhasetpina jal a pan lana chung uva, na chung uva jong kipana thu kasei nom in ahi. Hichun ipi hile thil chu kasei ma bang chun sei ding jong tampi ipi um kasa pon keima dingin ipi hile, tua amaho thusei masa ho chun, hampi ma bangin, ahin lidol ho tamtah chun asei tauvin tin kei kakol chavai a koi thusei le sah jong chu kija lou ahin. Hichun ipi hile, kasei dinga lom lou, kasei doh kha le iba kilom nei ngaidam mai un lang, keima phat pan chu chan se tante, kakipah e. Athil kigon dan a chu tua hi pung 4 minute 30 le hasa hung ding hin chu lhan lang kit ding hin tin imun program chu chan chu hin tin a kit le pung 6 makhai le ni kha man khom le pung min chu hin tin a kit le su jong a ban ban a hung min tin chu chon chi ha chi ni ti han kit ni le ka chan chu tin tua hi a program chu chai tai. Jong le phat nei uva hile minute 5 bou hitai. Pung 4 makhai a dia chu, asa hung ding hi chu, bou chu keu tin, hile kisei ye ne, kisei tin nei ye. Tin program chu chai tai hi.